Hello sopite ho. It's a long time. Tulai la gasa content gasem a video upload bol ding a kiphalam ji. Ajeh chu tulai music video hahsatah in sem ho, ihounau ho comment section isim a ahile lainat nat um jing, kiphalam jing. Music ngailu lou, music deilou te ihiu ham tile ingailut kit dan u kidang kit. Ipu ipa te khang a kona adeh a Kuki te a dinga la hi, it is essential part of our society. Ipu le ipa teun gal kona che jong la ana soh. Gal jona mu jong la asoh. Hahsatna jong la asoh. Akah ni jong la asoh. Thil kidang tah mu jong la ana soh. So that generation, generation in, through their song, we know so much about our forefathers. Amaho la koi la kona ipu le ipa te hinkho tampi het thei. La toh hung kilhon jing, la toh kikhen thei lou te ihiuvin. Tu jing in jong, nop ni, dan ni, ipi kin gon nei jong le chun, la umlou a chelha thei lou. No program is complete without a song. Hilou ham? Oh, yes, Daddy. Achutile, lasa ho hi, artist ho hi, dinmun sangtah khat chang leu kilom tah hi society sunga. But it's no. What must be the reason? Ipi hi dem? Maybe, na, maybe we don't recognize lasa as a profession. Dignified professions khat ahi tia accept bol thei lou jiu vai lasa hi. Tu chung gal, inam pumpi kithokhom u, gollhang hangsan, gollhang fel jouse, gam le nam huhna dingin frontline a pang. Adang profession, adang dang nam sunga profession nei, sumkol vei lang, mejol loi, carpenter bol loi, insa loi, natohna nei, a profession hapan in apang uvin, sum le pai in amaho, gollhang hangsan ho support ibol. Hiti ma bang chun, inam sung uva lasa them ho, lasa ho in, amaho bol thei toh a, nam gollhang ho, gollhang hangsan ho, hahsatah a lai, gol le dai lah a um ho, tilkhouna, encouragement, tilkhouna dingin la hahsatah in ahin sem. In a thil amanna toh ho, insung mi ho tilkhouna dingin, lungmonna dingin tin la ho ahin sem. Inam hahsat lai tah, ikitilkhou thei diu ham ti gel a hahsatah in ahin sem. And she's here. Now, okay, now, let's go back. Eimite hi alhangpi a lasa thei te. Houin la in sa, lenkhom a la sa uvin, insunga jeng jong taokhom a la kisa kit. Or any other kin jouse a la kisa. Chijeh chun alhangpi in la isa thei uvin. Out of 100, 85, 90 persons ol leng lou a la sa thei ding. And metronome timing ajui thei ding. Ajeh chu khong khen a la isa jiu chu. Right? Well, alhangpi a pasal ho jousen guitar kitum a la sa thei ding. Chijeh chun lasa them dehset tampi inei uve. Ahin, la jih them, la sem them composer inei lhom lheh uvin, inei lou tabang ahi. Chijeh chun la langa ikhangtou thei pouve. Ibola la sem them composer tampi inei thei lou hidem? Ajeh chu eihon, inam sung uva hin la sem them, la jih them aum louna hi ikipapi pou. We don't appreciate, we don't recognize it. Their hard work. La jih, la sem kiti hi ichan a hah ham ti hi recognize bol pou. Lasa khat chu min recognize bol e. Wah, them tah ve. Recognition. Recognize min recognition. Min appreciate abol. Asah, alasah, asempa, hahsatah jan ijat ham hin sema, compose hin bolpa natoh chu koiman ahet talou le. Mihem kihi sopi, mihem kihin, we all need appreciations and recognitions. Hilou ham? Chuchu recognize hin bol lou phat le, koima thanom lou. That's a human nature. Minthan lou, minphat lou, minthan louna ding koiman abol nom lou. That is why, eimiten, lasem ho, composer ho, recognize ibol lou jeh u chun, lasem them akisep tam pon ahi. I'll give you one example. Okay, radio ingai ji soh kei uvin. Kolte radio la kilha phat le ana ngai u. Announcer nu ham, announcer pa ham khat in la khat ahin lha ding phat le, tua la ingai diu hi Javed Akhtar in compose ana bol, or A.R. Rahman in compose ana bol, R.D. Burman in compose ana bol, Kishore Kumar ka awaaz mein, Arijit ka awaaz mein, lasempa min amasa asei ding, ama aw in ana ngai u te. That means they give such an importance to the composer. Lasempa importance apeh dan chu. Na, Meitei te radio program jeng a jong, la khat ahung kilha ding le, announcer in, Seiring iba, ama in ana jih, kalakar na, ama in ana ngai u te, la hung kilha. Ama hung, Seiring iba, la jih, lasempa importance apeh, sopite. Hilou ham? Eimite radio a, tun ngai ta hite ve, Mangneo in asah, Lanu Mil Jou Lou. Lanu Mil Jou Lou koi sah ham, koi sem ham? Nobody cares. Abana ngai hite, Manggou in asah, Janlai Pingpelep. Janlai Pingpelep chu koi sem ham? Nobody knows. Koima hetlou chu, koin abol nom dem chi kin chu, china chu. Nang le kei hi jong le, why the hell should I be spending my time on something people don't appreciate or recognize? You know, that is why lasem them ilhom u ahi. Hichun, lasa them itam tauvin, lasem them, compose bol them, composer inei talou jeh u chun, inop nop la in sem tauvin. Inspiration ineina pen u chu nungah lang ngen ahitai. Nungah ideichat nu la, nang nahoi pen e. Ideichat nun, einoppi lou, eidei lou jeh chun, lhaset la sa loi. Ahilou le, mi chom khat akidei, mi chom in idei a, einu chun, mi chom khat joh adei man a, i-engset man a, ahilou lou a kihou la po. Engset la. Nungah khat ideichat na. Aman idei lou man a. Oh God, stop it. Oh, enough, enough. Enough, enough, enough. When we start singing those quality neilou la, chutong la ho chu isah phat lou chun, singer itobang in them jong le chun quality aum thei tapon ahi. You know what I mean? Nahet thei u chu na. No matter how good a singer you may be, if you sing a lousy song, you are a lousy singer. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? La duhdah lou nasah ahile, singer duhdah lou hi. Eiho eimi sunga, lasem them, gati le, just two, three pop up, MC Doungel. Ama in, nungah khat le gollhang khat kingai a, kikhen la khat asem khu. So many people can relate that song to their personal problem and find a solace. Chuchu hi la. Nungah khat le gollhang khat kikhenna la asem vanga, mi tampin relate abol thei, ama personal problems. Nu le pa kikhenna. Ingai khat toh thina kikhenna jong, chuchu aman thei thotho. Lungmon amo theina la. That is a quality song. Achi tabang la hin sa chu, min atun sang thotho. Sanga min agel e. That kind of song, if you sing, you are a quality singer as well. L.S. Thangboi, patriotic la sa. I gam hi lou ham, i bolnau gam hi. Tua i sa jong line um. Chutabang hin sa singer ho chu min agel sang ding, automatically gel sang. That is why la thudah lou nasa ahile, thudah lou singer. La sem them hi encourage bol ngai. Music video sem phat le, not just in description. Description tamjo na vet lou e. Hijeh chun a video itself a kon, who is the composer? First in koi ji leu hen, tua kon in recognize lentah in bol, appreciation bol chu recognize bol leu, ana toh ho recognize bolpeh leu hen, la sem them composer hung tam cheh cheh ding ahi. Alright. Next, bana encourage bol nom chu, la sem thei, la sa thei ho in, la sa thei bou seh lou in, la kisem them go. There's a big difference between just a singer and singer-songwriters. Singer-songwriter atam ahile music changkang ahi, music hung khangtou ding. Ajeh chu ibola ham ti ahile, mi la ngen isa ahile, mi style a kisa chu. La jih khat pa, la sem khat mi chom a isa ahile, aman adei bang, ahin sem bang a chu ahin kisa ding, ei style a hilou ding ta chu. Ama dei bang a chu kasa ding. Ken kei a dinga kisem ahile, ken kadei chabep ma, kei sah nom style a chu kasah phat le, kei sah nom style a chu kasah phat le, kei sah nom style chu kathepna style hin. La chu ngei ding ahi, automatically. Hilou ham, singer-songwriter hung tam phat le, we will have a variety of music styles in our society. La sem them khat le ni ho, isa sah jiu a, isa sah jiu a chu, abon a kibang soh kei, abon a kibang soh kei. If we write our own music, if we start writing our own music, we will have a different kind of genres, different style of music. Tamtah in nei diu ahi. Alright. Why phone lah lah a, iPhone ibola hibanga kigel sang ham? Ajeh chu a software khu amahon akisem. That is why iPhone is so popular. Neh tana. Wow! Beautiful! Okay, hichan chu isao tin tuni discussion u. I hope you guys enjoy it. Kasei val, kasei khel um jongle comment section in seipeh uvin na. Isei uva, ahoi cheh ding alhinglel um ahi comment section so that we make another video also. And before I go, mi tampin, eimi lasa ho, eimi la ho, analyze iti diu ham, or reactions or analyze hin bol in tin, tampin request hin bol in. Chuchun tua kanei computer le, ka microphone le, ka iPhone le, chu thum akigop le vang chu, chu bol thei pen ahin. Chun we'll try to do that. Chun la, chi bol o, chi bol o nati u um a, please let me know. Chu jong chu hin jiuvin. Peace and I love you all. Subscribe, like button. Subscribe, like button. Subscribe, like button. Don't forget.